tunde, sõna, teo ja tegemata jätmistega olen eksinud tema ees. Oma Jumala ja tema tahte vastu. Thank you.
Kiidan hing Issandat ja kõik, mis mu sees tema püha nime. Kiidan hing Issandat ja unustab ainsatki tema heategu. Tema annab andeks kõik su ülekohtu. Tema parandab kõik su tõved. Tema lunastab su elu kukutusest ja ehib sind helguse ja palastusega nagu pärja. Tema täidab su suu heaga, et su iga saab uueks nagu kotkal. Issand teeb õigust ja mõistab õiglast kohut kõigile, kellele liiga tehakse. Tema andis Moosesele teada oma teed, Iisraelilastele oma teod. Halastaja ja arvuline on Issand pika meelne ja rikas helguses. Tema ei riidle lõpmata, ega pea igavesti viha. Tema ei tee meile meie pattu mõõda, ega tasu meile kätte meie pahateusid mõõda. Sest otse kui taevas on maast kõrgel, nõnda on tema heldus võimas nende vastu, kes teda kardavad. Nii kaugel kui ida on läänest, nii kaugele viib ta meist meie üleastumised. Otse kui isa halastab laste peale, nõnda halastab Issand nende peale, kes teda kardavad. Sest ta teab, millest tegu me oleme. Tal on meeles, et me oleme parem. Inimese elupäeval on nagu ohi, ta õitseb nõnda nagu õieke välja. Aga kui tuul temast üle käib, ei ole teda. Ja tema ase ei tunne teda enam. Aga Issanda heldus on igavesest igavesti nendele, kes teda kardavad. Ja tema õigus jääb laste lastele. Neile, kes peavad tema lepingut ja mõtlevad tema korraldustele, et teha nende järgi. Issand on oma auhjärje kinnitanud taevasse, tema kuningriik valitseb kõiki. Kiitke Issandat tema inglit, teie vägevad sangarid, kes täidate tema käske, kuuldes tema sõna häält. Kiitke Issandat kõik tema väehulvad, tema teenijad, kes teete tema tahtmis. Kiitke Issandat kõik tema tööd kõigis tema valitsuse paigus. Kiida mu hing Issandat. Aamen. Halleluja.
armu teile ja rahu Jumalalt, meie isalt ja meie issandalt Jeesuselt Kristuselt. Olen valinud tänase jutluse aluseks kirjakoha, mis on tänase või selle nädala evangeeliumi tekst ja praost Jaan Tammsalu luges selle teksti meile juba ette Luuka evangeeliumi 5. peatüki alguses. Aga siit selle teksti lõigu keskelt kordan siiski veel mõned salmid. Aga kui Jeesus lõpetas kõnelemise, ütles ta Siimonale, sõua sügavale kohale ja laske oma võrgud vette loomuse katseks. Siimon vastas talle, õpetaja, me oleme terve öö vaeva näinud ega ole midagi saanud, aga sinu sõna peale lasen ma võrgud vette. Aamen. Võtke palun istu. Armsad sõbrad, jubilarid, Marian ja Tunne, head tänu Jumala teenistusel osalejad. Küllap oleme kõik kuulnud väljendit, kes ise ennast aitab, seda aitab ka Jumal. Ja on neid, kes ütlevad, et Piiblis on niimoodi kirjas. Pean siiski tunnistama, et sellises sõnastuses või isegi sarnases sõnastuses me pühakirjast mõtet, kes ise ennast aitab, seda aitab ka Jumal, ei leia. Pigem on tegemist ühe levinuma ütlusega, mille puhul arvatakse, et see on pärit Piiblist, kuid tegelikult sõnasõnaliselt mitte. Küllap arvatakse nõnda seetõttu, et pühakiri annab meile tavaliselt vastused peaaegu kõigile küsimustele ning Piibli sügavast ning mahukast tarkuse varasalvest leiab kinnitust peaaegu, et igale vähegi arukale ja tabavale mõttele. Kuid kuidas siis on, kas mõte, et peaksime ise tegutsema, ise aktiivsed ja ettevõtlikud olema, ise vaeva nägema ja pingutama, siis õnnistab meie tegevust ka Jumal, kas see siis polegi piibellik põhimõte? Ma julgeks seda siiski nii kindlalt väita. Ma julgeks pigem väita, et see on ikka üsnagi piibellik põhimõte. Täna kuuldud evangeeliumi kirjakoht, mis on ka selle nädala evangeeliumi tekstiks, meile just seda, et niisama ei kukku sülle midagi, kinnitab. Kui võrku ei heida, siis kala ei saa. Oma käed, jalad, oma mõistus tuleb ikka tööle panna. Tänases kirjakohas leidub siiski üks nüanss, mille kohta võiksime öelda, et see on ka selle loo võti. Me võisime Luuka evangeeliumist kuulda, kuidas kalurist Siimon Jeesuse ettepanekule minna sügavamale ja lasta võrgud sisse loomuse katseks vastab, õpetaja, me oleme terve öö vaeva näinud ega ole midagi saanud. 1968. aasta piibli tõlkes ütleb Peetrus Jeesusele, et nad on terve öö rühelnud. Kui seda lugeda, kerkib silme ette pilt võrku heitvatest ja välja sikutavatest kalameestest, kes iga kord võrku paati vedades muutuvad üha rahul olematuteks ja närvilisemateks, kelle liigutused muutuvad rahmeldamiseks, mis lõpuks päädib võib-olla isegi kirumise ja käega löömisega hetkel, mil otsustatakse kaldali tagasi sõudma hakata. Midagi on siiski teisiti, kui Jeesus ütleb, et minge järvele tagasi sügavamale kohale. Peetrus vastab Jeesusele siis, sinu sõna peale lasen ma võrgud vette. Selles vastuses on omajagu vastutuse ära veeretamist, aga omajagu usaldust. Mäletan, kui kunagi vastasin kellegi küsimuse peale, kas osalen ühe saabuval sündmusel ja täidan kokkulepitud ülesande sõnadega, kui Jumal lubab, siis olen kohal ja teen seda. Võib-olla ütlesin nõnda ka, kui tunne valus tulla tänasele tänu
Jumala teenistusele jutlustama. Kui Jumal lubab, siis olen kohal ja teen seda. Tollane vestluskaaslane, kes ei olnud tunne, küsis väike naerusäde silmanurgas, kas sa tahad kogu vastutuse oma tegude ja tegemata jätmiste pärast veeretada ainult Jumala õlgadele. Peetruse vastusest Jeesusele kõlab läbi seda sama vastutuse ära veeretamist, ehk sinu sõna ise vastutad, kuid siiski enamasti me loeme Peetruse vastusest välja Jeesuse usaldamist. Kui sina ütled, siis see peab ju tõsi olema. Me ju võtame ikka erinevaid töid, erinevaid ülesandeid ette teadmisega, et õnnestumine ei sõltu lõpuks ikkagi ainult meist. Küllap oleme ju kõik kaasa elanud Jeesuse palvele Getsemanis, kus ta oma eelseisvate kannatuste pärast palvetades lisab oma palvesoovile sõnad, kuid ärgu sündigu see, mida mina tahan, vaid see, mida sina tahad, pöördudes siis taevas isa poole. Nõnda allutame ennast Jumala tahtele, mitte selleks, et vastutust oma õlgadelt ära veeretada, vaid selleks, et me usaldame Jumalat. Ilma tema sõnu tõsiselt võtmata, teda usaldamata, poleks kogenud kalurid tagasi järvele sõudnud ega võrke välja heitnud. Ja see ongi see võti, millele ennist viitasin, ehk Peetruse usaldavad sõnad Jeesusele, sinu sõna peale lasen ma võrgud vette. Me oleme täna siin, et jagada ühist rõõmu ja tänu Tunne ja Marianniga. Ka nende elus on olnud ilmselt hetki, kus nad on võinud oma tegevust nimetada ehk rahmeldamiseks ja võib-olla on tundunud, et täna ei püüame ühtegi kala, kuid siis on need pöörded ja käänakud siiski tehtud, saadud ja jõutud uuesti oma eesmärgi juurde. Marian ja Tunne, keda sõbrad tuttavad heatahtlikult ühisnimega Kelamid kutsuvad, on tulnud läbi tormiste vettegi. Aga sinu sõna peale lasen ma võrgud vette, ütles Peetrus. Just nõnda on juhtunud, ma usun, ka Kelamitega. Ma loodan, et ei pane pahaks, et ma nõnda teid nimetan. Nad on pidanud astuma samme või tegema midagi, mis tundub olevat sel hetkel täiesti ebaloogiline, isegi pöörane. Me pole täna siiski siin mitte niivõrd tagasi vaatamiseks, et tuldud teele ning kogetule hinnangut anda, vaid pigem selleks, et tänada sellesse hetke kohale jõudmise eest. Tänada hetkede eest, mil võrgud sõna ja usalduse peale said vette lastud. Suure õnnestumise, suure ja ootamatu kalasaagi välja tõmbamiseks. Ja me teame, et nad on selles õnnestunud. Jüngrid ei osanud ette näha, milline on see saak, mida Jeesus neid välja tõmbama saatis. Nad läksid, sest Jeesus andis oma sõna. Luukas kirjutab, ja kui nad olid seda teinud, püüdsid nad nii suure hulga kalu, et nende võrgud rebenesid. Ja nad viipasid oma kaaslastele teises paadis, et need tuleksid neil appi, ja need tulid, ja nad täitsid mõlemad paadid, nii et need olid vajumas. Ma ei oska öelda, millise tulemuse ootuses tegutses Tunne näiteks siis oma mõttekaaslastega, kui ta 75. aastal läkitas memorandumi ÜRO-le, kus nõudis okupatsioonivägede Eestist välja viimist ja vabade valimiste korraldamist. Või mida lootis Marian koos perega Washingtonis Nõukogude Liidu välisministri Eduard Sevardnadze autokolonnile tänava tsirkust korraldades, nagu ta ise oma protestiaktsioone ja meeleavaldusi on nimetanud, seljast riibuline vangikostüüm ja rinnal silt, mis nõudis poliitvangist end Tartu vabastamist.
Mida Tunne ja mida Marian sel hetkel arvasid? Kas ei olnud neid, kes ütlesid, et see on mõttetu, see on pöörane, see on võimatu, see on ebaloogiline? Igal juhul see, mis neil aegadel, nii siin kui seal pool raudset eesriiet korraldeti, Tunne ja mõttekaaslased siin pool, Marian ja tema mõttekaaslased seal pool ookeani, oli võrgu heitmine sügavasse vette. Tulemuseks oli nende võrkude ehk raudse eesriide suure impeeriumi kärisemine, lõpuks kokku kukkumine. See saak, mis püüti, ei saanud olla midagi muud kui Jumala enda õnnistuse vili. Selle õnnistuse vägi kestab jätkuvalt ja on oluliselt külluslikum, kui täna siin meenutada jõuame. Citeerides Tunne Kelamit ühest Postimehele antud intervjuust, ajaloo loogika põhjal ei oleks me pidanud täna siin kohtuma ja eesti keeles rääkima. Tsitaadi lõpp. Tõepoolest me oleme olnud imede tunnistajad. Me oleme olnud tõeliselt imelise kalasaagi väljatõmbamise tunnistajad ja mitmed siin kirikus viibijad ka ise selle väljatõmbajad. 10 aasta eest olime paljud, kes me täna siin oleme, sarnase tänu Jumala teenistuse osalised Kaarli kirikus, ja tollal antud intervjuus Postimehele ütles Marian, meil on suur tänu võlg. Meil on elus läinud hästi, oleme õnnelikud inimesed, tahtsime tänada Jumalat, sõpru ja tuttavaid. Tsitaadi lõpp. Mina ei usu, et Kelamite võlg oleks 10 aastaga ja kahe peale lausa 20 aastaga grammigi kasvanud. Küll usun ma ja olen kindel, et tänulikkus on muutunud iga päevaga, iga aastaga üha tugevamaks, üha konkreetsemaks. Kui võtate kätte teile jagatud Jumala teenistuse kavalehe, siis leiate pärast vanemate pilte, teksti, mille Marian ja Tunne ise on kirjutanud. Täna me selle juubeli teenistusega Jumalat ning ühtlasi oma vanemaid, kellele võlgneme mitte üksnes oma elu, vaid kõige olulisema, sooja ja toetava kodu, eestiliku kasvatuse ja vaimsed teeviidad, mis andsid meile mõlemale suuna oma elu mõtestamiseks. Kuidas tulla toime teekonnal läbi võõra maastiku ilma tee viitadeta? Tavaliselt jõuame välja õigesse kohta ehk sinna, kuhu soovisime siis, kui usaldame neid viitasid, mille keegi samal teel käia on varem püstitanud. Ka liiklusmärgid hõlbustavad liiklemist ja muudavad turvalisemaks meie liikumisi teedel ja tänavatel. Viidad, sildid ja ekraanid teevad hõlpsamaks liikumise mis tahes lennujaama koridorides või terminalides ja seal olete te mõlemad, Tunne ja Marian, liigelnud lugematuid kordi ja teete seda pea iganädalaselt endiselt. Kuidas aga leida õige tee maastikul, mida nimetame oma eluks? Äsja tsiteeritud ja meie kavalehelt leitavate sõnadega olete te ise, Tunne ja Marian, sellele küsimusele kaunisti vastanud. Te tõstate esile tänu Jumala vastu, keda olete usaldanud, tänu oma vanemate vastu, kellele võlgnete lisaks kingitud elule ka sooja ja toetava kodu, eestiliku kasvatuse, vaimsed teeviidad oma elu mõtestamiseks. Kõik, kes me neid sõnu loeme, mõistame, et need ei ole lihtsalt kirja pandud ilusad mõtted, neisse on kätketud, läbitunnetatud tänulikkus.
Siin ongi ka vastus küsimusele, kuidas olete saanud hakkama väga erinevates elusituatsioonides, kuidas olete suutnud läbida seda elumaastikku. Oma vanemate pärandatud vaimsed teeviidad on toonud teid tänasesse hetke ja viivad teid käsi käes, nagu me kõik oleme harjunud teid nägema ka siit edasi. Aga tänu kuulub ka teile mõlemale, head sõbrad. Avaldan seda isiklikult, kuid ka Eesti rahva, ka kiriku rahva nimel. Tänan selle eest, et võtsite teha seda, mida enamus ei julgenud või mille kohta paljud ütlesid, see ei ole enam võimalik. Paljud olid kaotanud usu, paljud ei julgenudki enam proovida. Kas sellel on enam mõtet? Me oleme terve öö vaeva näinud ega ole midagi saanud. Teis mõlemas ja paljudel teie mõttekaaslastel oli aga usku. Sinu sõna ja tõotuse peale, Issand, ütlesite teie. Ja siin kehtis piibli ridade vahele kirjutatud mõte. Kes ise ennast aitab, seda aitab ka Jumal. Tänan Jumalat teie usu, teie teine teise leidmise ja teie poolt paati sikutatud rikkaliku saagi eest. Soovin teile palju õnne ja rohket Jumala õnnistust ning tema hoidmist ja juhtimist järgmiseks paarkümneks aastaks. Aamen. Ja me tõuseme ja leiame oma kavalehtedelt usutunnistuse ning üheskoos seda lugedes tunnistame ka ühiselt oma usku. Mina usun Jumalasse, kõige väelisse isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud neitsi Maariast, kannatanud Pontius Pilaatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud, alla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumala oma kõige väelise isa paremal käel, sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, püha kristliku kirikut, pühade osadust, pattude andeks andmist, ihu ülestõusmist ja igavest elu. Aamen. Thank you.
Suur tänu. Tänane Jumala teenistus on pühendatud meie loojale, meie meistrile, aga samavõrd meie sõpradele. Suur tänu esinejatele, Andres Huibole ja Kaia Urbile, Heiki Mätlikule, Teodor Sinkile, Atlan Karpile, Kaupo Tšaanile, aga kõigile teile, sest need kohtumised täna olid midagi, mille pärast tasub pikki aastat elada. See on väga suur jõud ja energia järgmiseks, kui paljuks, me ei tea. Me ühine taatum on 150 ja kuna rõhumenamus on meendunud, et Marianne ei saa olla üle 50 aasta vana, siis olen järelikult mina 100. Aga keegi on öelnud, et tänapäeva ajastu on kvantiteedi ajastu, kõike loetakse numbrites, hulgaliselt. Ja ma arvan, et meie elu pole mõtet elada kvantiteedi peal. Pole tähtis, kui vanaks keegi saab, vaid tähtis on, mida ta oma eluga on peale hakanud, mis on selle kvaliteet. Ja piiris on väga ilust öelnud, et üks päev on Jumala juures nagu 1000 aastat ja vastupidi. 1000 aastat võib-olla üks päev. Ja üks hetk, mil me näeme väikese kiirust seebi mullis, väikest putukat, annab meile igaviku tunnetuse, millega pole võrrelda või 80 aastat, ei 180 aastat. Sest igavik on selline, mis seisab paigal, mis see läheb kusagile, kui ainult meie oskame paigal seista. Täna Urmas Viilma tõi näite sellest kalastamisest ja see tabas mind väga, sest aastat 1989 olime Trivimi väliste Mart Laari ja paljude teistega selles samas seisundis, kust tulevad inimesed, kes julgevad muuta tegelikkust ja deklareerida, et nad on Eesti Vabariigi kodanikud, ehkki neil olid nõukogude passid ja valitses nõukogude kord. See oli see sama olukord. Ja ühe aastaga me heitsime võrgu õigesse kohta. Ja ühe aastaga tuli sinna ligi 800 000 inimest. Teie siin olete ka meie vastastuvane püük. Üks kõige parem osa meie elust. Ja ilma teieta me ei oleks suud midagi. Sellepärast on õige öelda, et just tänasel hetkel, et miski pole inimese enda saabumus. Me saame olla vahendid, tööriistad, me saame tabada õiget momenti, aga me peame selleks kuulama kõigepealt, mis üleval toimub. Ja teiseks kuulama teisi inimesi. Siis me saame midagi teha. Ja see teeb väga alandlik. Kõige rumalam elus on olla uhke ja mõelda, et meie oleme seda teinud. Tänapäeval on väga moes kõnelda ülekaalulistest inimestest. See on probleem, aga see on lahendatav probleem. Ja see pole midagi hullu. Kuid suur probleem on ülekaaluliste egode probleem. See probleem on siiamaani lahendamata ja see rõhub mitte ainult igapäevast elu meie poliitikat, meie riigi juhtimist. Minu isa Peeter Sink ükskord ütles, et meil on inimtasandil lõpetamata Kopernikuse algatatud pöör. Teatavasti hulk sajandit tagasi Kopernikus tegi väga alandava avastuse.
Siiamaani me arvasime, et maailma, meie maa on kõige keskus, päike, tähed ja kõik tiirlevad selle ümber, oleme kõige tähtsad. Kopernikus põrmustas selle arvamuse ja teatas meile, et oleme üks tolmukübemeke tohutus maailmas. Kuid see sama revolutsioon on isikutasandil väga hädaliselt teostunud. Sellepärast, et siiamaani me oleme ikka igapäeval veendunud, et mina olen kõige tähtsam ja teie kõik olete minu ümber, peate mind teenima, peate olema minu funktsioonid. Ja kui me sellest probleemist üle saaks, siis oleks see tõeline tulevik ja revolutsioon ka Eesti. 59 aastat tagasi siit samast kirikust saadeti edasi selle teekonnale minu isa Peeter Sink. Ta elas vaid 55-aastaseks ja see on natuke kummaline mõelda, et oled oma isa üle elanud 25 aastat. Kuid ta alustas hoopis kellegi teisega. Pilisperest pärit nooruk tuli Tallinna kunstitööstuskooli vabadussõja ajal. Käisid koos Eduard Piiratiga paar kuud vabadussõjas soomusrongidel. Elasid ühes korteris. Ta lõpetas instituudi aasta varem, kui oli ette nähtud. Ja kummaline küll, sõja just lõppedes määrati talle stipendium edasi õppimiseks Prantsusmaal. Ja siis juhtus midagi. Nad käisid Piiratiga ühes Estonia äratuskoosolekul, kus jutustasid Soome vennad Jogised. Ja minu isa sai sealt äkki sõnum. See sõnum oli, kus veedan ma oma igaviku. Ja siis sai talle äkki selgeks, mis tähendab perspektiiv. Ja ma võin ennast teostada, oma mina kasvatada, tähtsaks saada, kiitust leida, aga kõik see on paarkümmend aastat, võib-olla 80, aga mis vahet sellel on. Lõpp on ikka see sama ja küsimus on, kus, mis edasi. Ja ta pühendus oma elu sellele, et leida vastust ja anda seda vastust ka teistele. Just paar nädalat tagasi Rannamaisa kirikus tuli minu juurde üks mees, kes ütles, et ta on minu isa vaimne laps. 60 aastat tagasi pöörati ta sellele mõttele, kus veedan ma oma igaviku. Ja on kõige toredam kohata kümneid ja kümneid inimesi, kümneid ja kümneid aastat peale minu vanemate surma, ka ema ei saanud 70-seks, kes kannavad nende elupilja, mis oli ametlikult tunnustamata, mis toimus tõelise kodanikualgatuse kaudu, aga mis kannab edasi vilja ja õisi. Ja selles on meie elu suur väljakutse, ka meie poliitika suur väljakutse. Kui me oskame mõelda perspektiivselt, siis me saavutame edu ja teeme, mis vaja. Kui me mõtleme sama lühinägelikult nagu selle füüsilise elu raamides, siis me oleme lihtsalt poliitikud, kes mõtlevad järgmistele valimistele ja ei suuda neid ülesanded lahendada. On üks ilus võrdlus ka, nimelt, jah, me võime uskuda või mitte uskuda. Ma ei ole täna siin selleks, et jutustada või mingisuguseid veendumusi jagada. Sest usu ja mõttevabadus on väga tõsine asja. See kuulub inimväärikuse juurde, igal ühel on sellele õigus. Kuid see vabadus tähendab ka palju suuremat vastutust, kui me oleme harjunud seda tõdema.
Uppuva Titaniku pardal oli, nagu räägitakse, seltskond rikkaid inimesi, kes viimse hetkeni salongis mängisid kaarte kindlas usus, et see laev inimtehnika ülim saavutus on uppumatu. See usk osutus ekslikuks. Samas oli grupp inimesi, kes ei torvanud päästepaadides oma elu päästma, vaid kogunesid ja mängisid viisi Jumal sul lähemal. Kumb usk oli realistlikum või kaugemale küündima? Võime küsida. Meie elu on sageli ja mul on kohustus vast seda jagada. Ma ei tea, kas need võimalused eriti tuleb. On nagu mõnevõrra teatrietendus või jalgpallimäng. Me mängime teatud tükki, võistleme, paneme selga oma vormid ja kostüümid. Etendus lõpeb ja ka sellepärast elak olemas. Ja nii on ka meie maine elu. Me võtame kostüümid maha, rikutame varna, peseme mingi maha ja oleme edasi. See on perspektiivne elu minu mõttest. Ja see annab inimesele ka lootuse, et väiksed äpardused ei tähenda suur midagi. Sest meie erinevus on sellest, et meie mänguaeg ei ole siin elus piiratud. Etendus võidakse varem lõpetada. Kohtunik võib mul platsilt ära kutsuda, punast kaarti näidata, treener minu välja vahetada, aga võidakse ka mängule lisaaega anda. Midagi me ei tea. Kuid tähtis on üks. Meie mängu, meie etendust hinnatakse väga tõsiselt. Hinnatakse palju kaalukamalt kui teatri kriitikud või spordikommentaatorid seda suudavad teha. Ja see on, mis paneb mõtlema, meie vabaduse ja vastutuse tasakaalust. Ja lõpuks, ma tean, Marianne on väga pinges, sest meie olemen siin on venimas ja mul on loetud tõsised sõnad peale, et ma teeks lühidalt. Aga ma tahaks, ma ei lõpetanud seda kava, mitte asjata Atlan Karpi esitatud minu ema lauluga mulla tükk. Et sõnad täna ei tulnud võib-olla kõigile hästi esile, aga minu jaoks see laul on tähtis. Ma olin väike poiss, kui ema selle komponeeris. Isa tegi sõnad. Ma mäletan, kuidas kaks baritoni võistasid, kes seda laulu paremini esitab. Mõlemad olid paganid elukursed. Üks oli dramaatilisem ja võitis selle, aga see mõte on minu meelest meie kõigi jaoks, võiks olla ka minu sõnum. See on see, et tegelikult, kui me vaatame kaugemas perspektiivis, siis me oleme suurel määral illusioonid. Oleme mullast võetud ja muutume kulduks. Ja laulus öeldakse, kroonial kuninga teadlase pärja on vaid peoteis võrd. Kirjatus on väga hea, see ütleb, tükike mulda, kus kannata viha, jonni ja kadenus, lõbude iha, ahnitse, võit ja ikka on vähem. Mulla nüüd aina ju suur tahab olnud. Teisigi toorel veel sorud alla, see peoteis võrd. Aga edasi tuleb teine mõte. Tükike mulda sisaldab kulda. Jumala tarkuse ilu suur mõte meistritöö võrratu loovate kätte. Sellesse pannuta jäädava aarde, taevase tule, mis ihkata juurde madalast muldsest maailmast. Pisutas põrgut ja tükike taevast, kumb neist küll võidab ja kumba ta pärib, see peoteis põrg. Ja ma ei ole täna siin selleks, et olla õpetaja. Ma olen ise teinud, mul kõik oleme teinud. See on inimtarkuse põhiline järeldus, meil ei ole siin jäädavad kodu. Aga samal ajal see suhteline maailm on väga tähtis, mida me siin teeme
meie tuleku jaoks. Ma võin ainult öelda, et ma liigun, me liigume koos, ja see on suur asi koos liikuda, mööda tähised, mis aitavad meid õiget suunda liikuda. Ma ütleks, et ma olen seda leidnud. Aga need tähitsed on tänutunne, imetlusvõime selle maailma rikkuse üle, proportsioonitunne looja ja loodu vahel, oma enda mina ja teiste minade vahel. Ja valmisolek näha teistes inimestes midagi positiivset. See valmisolek on eriti suur ja särav olnud Marianne. Ja see on nii tore näha seda täna siin. Kõik on meeldivad inimesed. Kõigile me võime naerata, vastastikku toetada, julgustada. Ja meie ühine üles on otsida meie mullatükikestes, minu kui mullatükikese sõnud teile, otsida kulda. Mis meis igas ühes on olemas, natuke erinevalt peidetud, aga see sama jäädava väärtusega kulla tükk. Ja selles ongi niinimetatud religiooni sisu minu jaoks. Ja võiks öelda pelkord tänan teid selle toreda õhtu eest, selle toetuse eest, ustavuse eest, oma heade soovide jagamise eest. Ja me võime öelda, kõige parem on veel ees. The best is yet to come. Aitäh!